Ha, tu. Wan amalu bila ilmin la yakunu. Dio kato tadi. Ha, tu hok tu dale mate sebab kato ino. Wa kullu man bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubbadin wasan. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, ya a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ingat dak situ? Wa kullu man bi ilmihi lam ya'malan, dan bermula tiap-tiap mereka. Wa kullu man, dan bermula tiap-tiap mereka, lam ya'malan bi ilmihi, tidak beramal ia, lam ya'malan nun taukid. Lam ya'malan, tiap-tiap mereka yang tidak beramal ia, bi ilmihi, dengan ilmu dia. Reti saja tak beramal dengan ilmu dia. Reti tu, reti ni ngaji tu jange. Ha, baca kitab ikut hala. Kitab haluh, kitab besar ikut hala. Peje mato pun ingat. Buleh baco lagi. Tapi sapa waktu beramal sungguh, dak. Kalu kecek buku ilmu, sapa ceroh. Kecek buku amal 5 minit, pakat berhenti. Ha, kecek buku ilmu, oh, khilaf situ, khilaf sini, kau tu kato ini ado qada, sekian, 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 sekian. Sapa ceroh tak apo. Kitab tu kato gitu, kitab ni kato gini, kitab tu kato gitu, kitab ni kato gini. Sapa ceroh tak apo. Tapi tu nok amal lagu mano? Nok amal, kecek bab amal 5 minit. Allah. Tiap-tiap ore yang tak beramal dengan ilmu ya, mu'azzabun khabar. Diazab akan dia, akan kullu man tadi. Allah Ta'ala azab akan dia. Tuhe azab min qabli, diazab dari sebelum, sebelum dari ubbadil wasan. Qabli ta'zibi ubbadil wasan. Sebelum daripada diazab akan orang-orang yang sembah berhala lagi. Puak sembah tokong. Allah azab dulu, belum pada orang sembah tokong lagi. Tapi buke kato azab kito dulu, azab wal iyazubillah lah. Buke kato azab demo tu dulu, pelekeh ke demo tu lebih ore sembah tokong, dak. Allah Ta'ala azab demo tu dulu. Sebab apo? Azab wi cepat-cepat. Sebab apo? Sebab nok wi cuci cepat-cepat, nok bo syurga tu. Ha, tapi nok royak kato keno azab tu je. Qabla tak qabla pun mintak jauh doh kito. Sebelum ke selepah pun mintak jauh, jange wi keno azab dulu lagi doh. Bawa lagu mano? Keno beramal dengan ilmu kito ngaji tu. Ha, tu. Ha, tu tak leh jugo. Keno usaho, keno usaho ore panggil. Jange ngaji sajo. Ngaji serto pikir nok wak lagu mano wi buleh buat hok duk ngaji tu. Ha, ni takut jugo tu. Takut. Ha, lamo-lamo jadi kalih, jadi raso tak apo, ngaji sajo tak apo, tak apo, tak apo. Ilmu bertamboh, amale tak bertamboh. Asalnyo kau jauh daripado Allah Ta'ala. Hakikatnyo kau jauh daripado Allah. Ngaji nok wi sapa dekat, sapa ke Tuhe. Tapi kau ngaji kau jauh, kau ngaji kau jauh. Kau mano? Silap jale, saloh jale. Jijok gak kereto satu duo, satu duo nok wi sapa ke maksud. Tapi kau jijok kau jauh, kau jijok kau jauh. Gano? Saloh jale. Silap jale ni. Ha.